ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, nagbiit kan a nagibulang iti basura. Manulang nga iti mangipurwa. Anya, impurwak mo jay dua asupot a basura. Kita niya kumatikayat mo nga ramida ngay. Nangipurwakam ngay. Ay kit ijay ah. Sa dino nga ijay? Apay masapol pa ay ama mo basta ijay. Bawal ti agibulang iti basura di ta kumkompormay. Amok. Kanya ti panagkunkunam kanyak. Awan na muna. Pagmultaan na ta ti barangay. Manulang matimulta na ngay. Manaw ti amaw. Sa nga gasot lang. Ay, awanen ti multa sa nga gasot itabadong. Ribon ti kababaan a multa. Ay ingi na dan. Matigayang multa kag ngumina mo tay. Ay nagluko dan. Marikwanang, anya nga iti pag-iistoryan dagiti babae dito tersinam itay. Ay, jay na iwara a basura di ta igid ti kalsada. Adda na iwara a basura. Wen maray, ket bawal ti agiwara iti basura di ta kalkalsada. Asino nga taay ti awanan bayin anang iwaralat tan iti basura di ta kalsada. Ngarud awan at talaga ti babain na dyan nang iwara. Makadanon da ito'y ni Kapitan. Saan amabalin, saan na amaamuan? Agung nga ta ni Kapitan, numaamuan na no asino tinagibulang. Ay, syempre, sigurado Tuntunan na no asino tinagibulang iti basura di ta kalsada. Apay nga'y Kapitan, kaslag tugtuglop ka maut. Ay, saan kagawad? Na, uray ka lang suyaab. Natagtaga-inip ko kahit nga adda ibagbagam. Kita manday ta, Kapitan. Ha? Di mo pa'y gayam na awatan dya imbagakken ka. Ay, ulitan man ta, Jack nangag. Konak, adda manan dagiti agibelbel lang iti basura, di ta igid ti kalsada. Ay, saan ang mabalinday ta? Siya ko na mismo tinangidanon ken ka, Kapitan. Tawan mo't makaiturad nga agreklamaw. Ay, takwaten tayo, no asino day ta agibulbul lang, ta pagmultaan tayo man. Ay, kasta, ati Kapitan. Umaksyon adagos kadagiti mayasidag a reklamaw. Oh, adda pa'y sa baling nga ibagam. Oh, Awanan, Kapitan. ay, no kasta, ay rumwar kan ta iturog ko. Naturog ka lang nga rodin iti mano nga oras, Kapitan. Di ka man. Makapaturog mo't nga minti panawain. Sige. Rumwarak nga rodin diti opisinam. Ala, irikap mo tiri daw. Ni mat marikwanag di agwalwalis ijay igit ti kalsada, inteng. Bayam ata kagagagitan na. Apay, anya jay walwalisan na aya. Di siguro baga na nga imbulang da basura. Apay, isulaang aya ti opisyal. Saan mo ti kunak? Ado kami met. Apay aya. Ay, ado kayo matgayam. Ngam apay, adiyo mapantulungan. Ay saan nun? Nagagat nga ron. Kat sika ngay, sika pa'y mat nga rod ti Kapitan. Ay dinak ibaon, ta manganak pa. Ay, talaga ang makaungutak. Apay mare, bigbigat nga agong unget ka. Kasano maray, adda manen nagibelang iti basura di taigid ti kalsada. Manan, kaano lang idinakitak nga agwalwalis ka? Ketuan maray, agmaymaysa ka nagwalays. Ita, adda manan imbelang da a basura. Wan nga raud. Ay, nasiputam no asino tinagibelang? Saan maray? Panagkunak. Rabi no kasta nga agibelang da. Ay, no kasta, iranranada arabi nga agibelang. Amud abawal ti agibelang ang aramidan dalata. Wan nga raud adda ka din ni Kapitan. Adda di taunag. Apay aya, maray. Umay ko ibaga. No mabalin nga agibaon iti kadwak nga agwalays. Mabit lang Tamapan ko ibagaken kwa na. Ay wan maray. Narigat no siyak lang ti mapatpatudon nga agwalays. Inteng, awan samot ti aramidam. Awan man. Agtugtugawak.
Ta mabanugak mo't ngagtugtugaw nga kuy-kuya koy. Oh. Naa. Ay, pakabanugam ko mga agtugtugaw ngay. Ay, makabanog ti awan ar-arami din da. Oh. Ay, sayang laang ti oras mo. Ingkakit di tulungan ni Marikuana nga agwalis ijay igid ti kalsada. Na, apay nga ibaunak. Awan nga rod ti ar-aramidam. Ay agin inanaak, dinak ibaun. Asino ngay nga rod ti kadwa ni Marikuana nga agwalis. Ay, bayam nga agwalis. Ay, unay kamutan a kapitan. Ay, iturog ko kit di. Kaasimot ni Marikuana, Maray. Wen nga rod, Maray. Agmay-may sa nga agwalwalis di taigid ti kalsada. Ay, mapan ko kumatulungan ang adamot ngamin ar-aramidag. Bayam nga agwalis nga agmay-may sa. No asino nga tangamin ay ti awan konsensya nang agibelbelang iti basura di taigid ti kalsada. Wen nga rod, Maray. Talaga nga awan disiplina na no asino man day tataaw. Apay marituyang, awan lat masipsiputam. Isulaki din ti sipsiputak. Panagkunak, rabiida nga agibelang iti basura. Lakit di Takadamariing tayo iti agsapa. Makita tayo dagiti basura di takalsada. Ay, talaga nga awan konsensya na ti akin aramid iti daita, Maray. No matiliwan no asino man dayta, rumbeng nga agmulta. Jay kadakkelan a multa ti rumbeng a maipataw ken kuana. Ay, na yun ang nagsakit ti sikat ko, anagwalay say. Ay, kat agwalis kalata, Maray. Tanay, adupay mo ti rumbeng awalisan. Nabanog akon, Maray. Ay, matiliw tulaang ti agibulbulang iti basura. Ay na, irekomendak amalaksin nga agbayad iti multa. Nasken pay amay balod. Na, apay mo ngay, Maray. Nagadumutin adusa dayta. Anya ngay nga rod, kita man nay. Perhuisyo ti papaay na. Ay, ngam kaasimot Kasyam ti kasya klase ti tao. Ti lamang perhuisyo ti kayat na nga aramidan. Ay, anday ko, nagsakit at talaga ti sikat ko ang nagwalis. Ay, Ala, husto pa'y day taawalay, tagumatangak. ala, ituloy kong tumanin inton bigat ti agwalis. Kapitan, nakitam ang nagwalisak idikalman ija igid ti kalsada. Ay, jak nakita, ng imbaga ni Banang. Awan man lang titimulong kanyak maut. Napanan nga, dagiti kakadwam akagawan. Ay kat nagtugtugaw da, kaskan ka. Ay, agtutulad da. Kasla naragsak ka pay. Una, agtutulad da. Siyak matla siya, konti mapatpatudon nga agwalwalis iti ibelbelang da basura. Kasta at talaga tinaanos akagawan. Number 1 ko naman. Ay, matiliwak to lang at ano asino ti agibelbelang kunakmanan. Paibalod ka. Ay, kagawan. Anyat orasan? Orasan nga agawid, kapitan. Ay, una yan. Panag-aawid gaya man. Ay, sumipngat paiki din Dumagasak pa'y mandita balay ni Paribadang. Awisak man nga, agsyat kami. Ada akong dito'y paraangan da Paribadong. Awisak tagsyat kami. Ay, na, isumot ti rumwar, iti balay da. Ay, diyan purwak na ating mama iti rupak. Supot mo ti basura. Ay, basura nga agpasaw. Kaya't nasawan. Ni Paribadong tagibelbelang iti basura dito'y igit ti kalsada. Inteng, umay kamanganan Lima ka man. Na, kunak, umay kamanganan. Apay apagulima kanak. Agpampanunutak. Di nakdisturbuan. Apo, Anya, Nakitak ni Paribadong anang ipurwak iti dua asupot a basura iti kalsada. ha? Sigurado ka nga iso jay nakitam? Natamaan to pa iti rupak iti impurwak na basura. Na, ay,
Saan ka basta agpabasol, inteng? Kasapulan pa'y ti kanayunan a pamanagnag. Nangag mo dyan niya sa asko kan kakagawad ko na. Nangagkaw, kapitana. Ngam, imposible ani ka, badong ti agibulbulang iti basura. Na, apay di mo patsin kat nakita nga ron. Amangan mo't no saan ani ka badong dayjay nakitam, kapitan. Ka nagsingpot ni ka badong. Kasta. Tangay ka arubam ida. Siputam nga ron. Ay uwan, kapitan. Dayta talaga ti aramidag. Rabi ikat. Nga gibelbel lang. Ti pagarop siguro ni pare badong. Kat awan ti makakit kita. Inteng, nakatanaw mo't ni pari badong ijay tawad Ay uwan nga ron. Siputan taman no anya ti aramiden na. Ay, saan laan ni kagawad ko nang timang siput kan kwanan? Uray si kabaton. Wen Ken tapno mapanagnagan tayo ti pudnaw. Angam di kagpadpadlaw Wen, mapanak agin gagatang ijay tersena ni Marikuhanang. Na, apay nga aging gagatang ka? Gumatang ka na. Ay wen anya. No kasta maray, duwata amang sipot iti garaw ni kabadong. Ay wen amare. Isungarod nga imayak. Dito'y tarwar nga gistorya. Dito'y lingad. Ta saan na ta makita. O kitaam, ni kabadong day tamagmag na. Na, sa dino nga ta ti papanan na. Addaman iggamnan na Ay, kita maray. Impurwak na nga agpayso di ta kalsada ta iggam na. Katnay, oray latim maray ang nagsubli ijay balayda. No kasta, podno ti imbaga ni Kapitan Maray. Ni kabadong, iso at talaga ti agibelbel lang iti basura, iti rabi Good morning, Maray. Anya nga'y tigatanggam. Ay, sana ka gumatang maray. Kat, apay anak ako silap ka? Apay ngay mayt nga inik kanyo ni badong ko iti sumaw. Ni Kapitan, ti pagdamaga, Maray. Awan mo basol ni badong ka. Anya nga awan. Kano nakita may, anagibol lang iti basura. Amangan mo no sa bali jay nakita yaw. Isaw, da kami kan ni Mariban ang tinakakita. Kano nagsingpag kan naganos a tao ni badong ka. Kasta mo ti ipagarup ko iday. Ay ngam nagbidotak gayam. Apay nga agibol lang iti basura iti iti kalsada kat amo na mo tabawal. Nakaisuratan day taabawal maray. Oray pa'y saan ama isurat. Taamomot day ta ti intero abo marangay. Saan mi nga amukin ni badong ka maray? Ay, saan kayon nga agindi di amaw? Nasken asumango ni badong mau iti barangay house. Kaasimot ni pari badong anya, maray. Ay na, masyanak mat akin kwa na, Maray. Ngam anya nga rod kat agaramid mat iti bawal. Ay, nagpanunot kumamot sakbay nga inaramid na tikas jay. Sigurado. Pagmultaan ni Kapitan ni Kabadong. Ay, rumbeng laeng tapno agnakam. Ay, pudnot ako na, Maray. Kat sapay la kuma, tasaan atuladen dagiti daduma. Iso nga rod, anasken nga agmulta. Tapno saan atuladen dagiti dadduma. Ay kat, leksyon daytan kan ni pari badong. Anya ngay itaba daw, pagmultaan da kan gapu iti aramid mo. Ay, dapay la kwartam dita tuyan. Pangalaak nga iti kwartak. Kano addaman, saan ko nga itadkan ka? Igatang ko pa'y laeng iti bagas. Ay, tulungan nakmet tuyan. Ay saan? Amom abawal, inaramid mo pa'y laang. Ay, agsangit ako nay. Awan bibiyang ka, nagsangit ka. Nagtangsit ka, idi inaramid mo. Ita, agsangit ka. Kasanungan no ipabalod dak. Ay ka may balod ka lang Saan ka madanagan ba daw? Tao may kanto balunan.
ni Kapitan Enteng. Ay, masapol amalpas ko na ito. Kani, sa payawan ni Banang. Ay, Angkay, ay, parbangon pa ilang nga matdakan di tao. ilip-lipas ko na ito ipapag. Ha? Agar-aramid ka iti papag mo dito sirok tinyaw? Wala. Ay, naimbag pagtugtugawan. Kaya pag-idan, no iti aldaw. Ay, tilar aramidang matanggail. Ay, presko ti angin dito. Kurug. Mala, nagdakan ka dahi tanggail. Di ka kadipay mapanay di barangay hawlang kail. Ay, nasa papay. Agpalpatapay dito ayan ti papag nga inaramid ka. Panawan ka pa yung araw. Kita tadi ka makaturog di tawi. Uwan nga raw. Ay, anay ko. Anay. Ti ulok. Ang galinteng! Angkay, okay ka kadilain? Wala, ipangkalangan di ospital. Ospital. Wanang kail. Diyak kayat. Ay, madanagan akan ka. Eh. Natupakan ti ulo mitinyaw. Ha? Ay, umay ka ng kail. Isagana kung ti masapsapul mau, taipan ka ni di ospital. Sino ka? Anya, hindi na ka mamaw. Siyak ni Kwaro ka kaanakam. Kaanakan. Payada kaanak ka. Anya, Magkaisa makatalaga tuyang. Apay. Kasi nalipatan ni parenting ni Kwarag. Anya, Tiyan muna, saan nakanakan ni Kwarag? kahit nakakatkatawa ka di dayta. Yawanan, namnisya siguro ni parenting tuyang. Si kaman mo ti matupakan ti ulo na iti bunga tinyaw. Ha? Ouch! Ay, nagsakitin ngay. Ay, nasakit. Naututlaunay tuyang. Numuna takas lamang asar. Ay nabadaong aksidentay tinapasamak. Ha? Agbain ka kumamot Ay, basol na mutlang ah. Apay nga mina nangaramid iti papag na iti sirok tinyog ngay. Kasano natupakan iti bunga tinyog ti ulo ni Kapitan? Ay natinag ka no tinagango a bunga tinyaw. Kabayatan ti panagpalpalpa na iti papag na iti sirok tinyaw. Anya, naimbag at may salaang abunga tinyog. Wan nga raw, swerte na tasaan napuuran, ngam tiriga na. Napo kaumatan tilagip na. Anya, no kasta, nahamni siya. Wan maray. Kasanon nga iti trabaho na kas Kapitan? Barang maimbagan mo't laeng Na loss of memory gayam itan ni Uncle mo nga inting Kwarog. day tatipod na umian. Di na kun malagi pa kaanakan na. Kasta? Ay, nagsakit para kanyak ti kastaoy. Ay kat ikararag tayo ang agimbag tumatlaang. Wala na. Anya ngay nga raw, no di kasta. Ay, kaasimot ni Uncle mo nga inting no kasta. No kayat mo ang makasarita. At dadita salas. Nakaid na iti sopa. Anya? Kas iti sigawd. Nakaululimak. Saan nga tagtagaray. Kanayon nga adayo tinakaiturungan ti imatang na. Alaman nga ron. Inak kasarita. Isu tigagarak nga imayan ditaw eh. Di ka pa ilagayam nakaluto iti pamigatan ta. Ay, kitsi ka na. Apay, napanamaya nga may nabigbigat. Napana nga ron gimatang ijetersina ni Marikwanang. Itay ka pa'y bigat arimuar dito'y balay. Ita, anya orasin ngay, alas 10. Kahit si Kangay, day talatan manok mo ti aprusam. Di ka pa ila nagluto Nalpasa ko na nangilaban ito'y bigat. Agluto ka mo tayo, no kaya't mau. Day talatan manok mo, anak kabaod di ta sirok tilang ka ti amaw. Ha? Salbag ka kiday. Kumusta kayon, Kapitan Inteng? Ay, mayat ba? Hanggang inawagan nak iti Kapitan. Apay, Kapitanak? Katwan mat nga min, Kapitan. Ay,
kasjay aya. Ay, naimbag pa tayo nawagan nak iti kapitan. Apay asino ka aya? Di ka am-amo. Anya? Ay, sus! Talagaan na amnesia kayo gaya man, Kapitan! Mapan ka di pa niya, uncle mo ngayon tingi, barangay hall ko harap. Napan ka numay. Apay ka day, tatabadaw. Ay, kunak no saan na. Tauray siya kung ti sumukat a kapitan. Naglastog ka matay. Ay, awanay, disqualified din niya, uncle Mau. May imbagan tumot lang ni Uncle. Nga ta? Ay, di pa lakit agpasukat. Nubilang tadda sumukat kan kwa na. Timot la kagawad na Ay, ibagam, kani Mari Kwanang. Ha? Anya ti baga? Agtos da ko'y kamilangan na dua. No asino kada kami, ti sumukat akas kapitan. Anya? Patpat-tsyumot day di akabadong kwarog. Mabalin aya. Isumat ngamin ti kunana kanya kagawad. Gapula ang tanaam ni siya ni Kapitan. Tila'y bagbaganan. Win nga raw, makapasurong ti aramid na. Ay, kastala ang ti sauna. Taawampay na pasama kenkwana. Danto aldaw na. Sana may sa ti aldaw. Naku namon, kwarog. Agkayo waraman na dagiti bulbulong ti langka di taparangan to yan. Tapay kuma. Ay kat alam ti karayid Tayong kawalisan. Tadikit masikuran dagiti manok ko nakabaod ijay. Adda pa panak. Iso asikan timang sagad no kaya mo. Anya? Sigay, panawan kan. Napanin na talaga ti bakbakitan. Ay, siyak balangan ti mapanagwalis. Takon dito sirok ti lang ka. Nantagwalisa man dito. Anya tinapasamak na natuyan. Ay, ti makanawhan na sa kaniba daw. Napitpitan ko raw. Ha? Ay, panak ko may ti hospital ko araw. Ganay. Nadardaran ti sakay. Unag pa iso tatama daw. Ay na. Ay na, nagbanglo ti lang ka. Ay, yak nadlawan na loong magayam ti sinalbagalang ka. Sige, nabit lang. Tayo nakalaan ti tricycle ka. Tataba daw. Iyalaan ka ni ti sarukod mau ba daw. Ay, agyaman naktuyang kasapula ka talaga ti sarukad. Sigon iti doktor, mabalin mo ti rumwar itangal daw. Ay, huwag nga rad. Hawaga mo na ni Kwarog nga agsundo ka data. Sana parikot da ita, amuna. Ay, nasayat nga rad nukas ta. Kaya marigata na kamag na. Mala, aglisi ka basit dita, tay simpakon dagitig kamit mo. Nagpuskol mo't ang tibungon day ta sa kayaw. Tataba daw. Ay, huwag nga rad. Ay, tuloy konto na di balay mitag paimbag, Kwarog. Ay, kasano ngay amasukatan yun ni Uncle Kapitan. Ay, si Kamit. Natupakan mo titibunga tilang ka dita sa kayaw. Di kay makapagna. Ay, agimbag tumoy lang na ito, Kwarog. Di kay ito makapagtusda ko yung kinikagawad kwa nang. Misulangin ti sumukat kini parinteng. Manjakon. Saan mo't lang ang mabalay ti pampanunutan tataba daw. Di sinalbag mo takwaro, guys. Ay naba daw nagbalatakin ka dagiti sinasaom, si kanto mga main. Uray ni Kapitan, natupakan iti bunga tinyaw, katawaam kiday. Ay, tuya. O, anya nga ita, si Kamal tinatupakan iti bunga tilangka. Ay, huwag nga rad. Madigayam, di naramid ka. Talaga madi Iso apag nakmamday ta. Gusto na. Aw, hanggang. At iti bunga tinyaw, gana ito pa kay ti ulom iday. Ha? Winarwar ko matan ti papag mo iti sirok tinyaw. Malagip kon. Kwaraw. Ha? No kasta? Ininutin nga agsubli ti lagip mo, hanggang. Uwan. Malagip kon. Si kagayam ti kaanakak. Agyaman na kang kail. Kamaudyanan na. Nabigbig na kamatlangan. Naimbaglangan.
Ta nagsubli ti utak ko. Naimbag matlaangan, ta nagsubli ti lagipyaw, kapitan. Ay, ewan kagawan. Nasayat mo't. Tapno saan nasublatan ni Kabadog ti kinakapitan yaw. Imbaga na dayta? Kitwan, imbaga na kano kanikwaraw ga. Gapo, tanam ni siya kayaw. Loko na dya pare badong Apay, nalaka aya. Pakaragsakan nanto, pa'y tipan naka-amnesia. Talaga maragsakan na kang Kyle. Ta nagsubli ti lagip mau. Ay, mabalin ayamot. Asaan? Una, ay na. Delikado gayam ti agyan iti sirok ti adabungan na anyaw kang Kyle. Ay, una. Ay, naku namun. Kinuray ti lang ka. Nakabutbutang ti agyan iti sirok na. Ha? Amuyo ka day. Natupakan iti bunga ti lang ka ni tata ba daw? Aya? Why, kat nuuray la na ospital, gapo iti pan nakatupak na iti bunga ti lang ka. Ay, kumusta nga iti sakam, amin artilyo ti bunga ti lang ka, paray? Ay, kastoylot na pare. Agsarsarokod da tao, magna. Ay, sus. Nagbalinin atalo ti sakam. Muna takatawanak pa yun, pare. Ay, masurunak king kanay. Eh, bakit? Masurong ka? Eh, di siya na amnesia, katkatawaan na. Ay, Eh, di ka makapaglibak, ta ado ti nagipulong. ay, sorry pare. Pagbababawiya akong dinaramid ka. Ha? Na ito'y siguro ti dusak iti naramid ko king ka. Pare, Ay, ng panagkunam siguro, paray. Eh, nalakat ti kastangar aramidam. Eh, numaminsan, agamiris ka ngamin, iti ibagam. pare. Di mo katawan, ti padam ataaw. Ta di mo amo ti sumaruno ama pasamak, o. Ay, wun nga ron, pare. Pakawanan na kuma, pare. Win. Pakawanin ka pare. Ay, agyaman na king ka, pare. Agpipin na kawan tayaw. Ta awan mo ti makuna perfecto kadatay atat tao. Ay, usto ka, pare. Nimbaglaki din takas king ka ti kumpare. Hala, di mo ararami din, numaminsan. Wun, pare. Kan liklikan tayo mo tinti, agyan iti sirok ti lang ka. Wun no sirok iti nyaw. Win. Pudno ti imbagam. Ting ni Kapitan Enteng. Ay, tata ba daw? Sakbay man nga umisam kan agkatawa kayaw. Anya, kwarag? Ibagayo pa imot, Tapno agkatawa tayo amin. Ewan mon kwarag, gawan maun. Na, Agbubuot kan di tao nagtibadaw, nga wan pa'y asawam. tasak man ang tinakita maun. Ayun na yan. Kasi ka pa'y mga tao, kwarag. Pakasikuran niyo, may. Masikura na nga rag, kan madanagan na king ka. Tapay kumamay. Uray no nalaing ka, chet, tanod. No awan ti agtawid, awan la sirbila. Ay! Ha? Ay, nako. Napakasakit, Kuya Iday. Oo, na yan. Rugyandak man ako nakakaon. Dita kayo manlangan. Ay, kwaro kaya. Baditi kastangar aramidam kinikwaraw, badaw. Noon niya kitikukun na, tadimutin mga sawa. Na, bibiyang mo kumangay. Daytake den, tipangkan kantsawam. Ay, kanayon ko man akantyawan. Tapno mapilitan ang mga sawa. Anya kumamot nga iti maganab mo iti daytangar aramidam, Ay, ada. No mga sawa ni Kwaraw. Addan tuwat-tuwat kaw. Anya? Isabay. Nabayagin na saan na naman tika antisubil ko tuyan. Na, nalabos ka mo, badaw. Isabay anak ka nilang. Kulitag man tapno mga sawa. Makapasurong ni tata ba dong ang Kyle? Apay manag. Kanayon nakakantsawan. Anya? Kakasyak ka na tawan asawak. Agbubuutak ka no iti unag tibadaw. Sa nakatkatawaan. O di pinanawa kaon. Ay, mayat, no pinanawa. Tamang ano matutupam. Ay, sus. Kinapudno na.
Makabakbak ka laki ni tata ba daw? Ay, saan Ay, mauman tumutlang ka, sardengan na ka. Kano nga asar dengan nak? Ay, basta aguli magkakadilatan. Saan nga umdas dayta, apaka isagsag makam. Ay, amang ano bumakal ka iti tao. Apay, di ka pala ka din na maiti kinabalasang, maumaray. Na, apay mo akas tati saom kanya, kabadong. Ay na, makiasawa kan maray. Tadi ka nagbabaak lang nga balasang. Ay na, kabadong, makiasawa akto no adda magustuak alalaki. Ha? Ay, wala niya. Saan ka mo't alalaki ko akas kini ko araw? Ala, gumatang kakit di, no adda gatangam. Saan ano anyala di tanti makitkitam. Nalabas nga kan kantyaw da dyan nga tatabadong. Kagawat ko nang. Tirigat na, dagiti single ti makitkita na akan kantyawan. Mapekpekon to pa ni Chip Korog. Takanayon nga kantyawan ni tatabadong. Ay, katuray siyak maut. Ay, jak kaya ti makan kantyawan. Noan niya ngamin ti maalala na data nga kan kantyaw Wan nga rod masuruna ka. Di jay lamang asar ti amuna. No apay nga adya matitao nga kasta niya kagawad. Ti jak kayat ka ni kabadong. Di na ilugar ti panagkantyaw na. Puro Texas gayam dagiti kawitan at tarakan mo kwaraw. Wan mo tangkay. Naimbag lang nga adda pagsabong kaw. Anay ko. Anya day jay? Ha? Ay, ayukan day jay ang kay. Anay ko. Anay. Ikatikman ti silod na iti subil ko. Ay, sas. Anay. Sinilod na ngagpaiso ti subil maw. Anay. Awaw. Ay, mabitlang. Siyak timang ikat iti nabati asilod na. Di mo imbaga nga dagayam tarakin mo akasta. Ay, saan ko atarakin dagita? Wild dagita. Imay dalang nakiapon dita. Apay mo tinakasta dito. Subil mo paray. Tinagat nga ro ti jaske nga ayukan. Ay, nagpuskol mo tinday ta subil mo paray. Pero may kasla subil tinuang. Unya rad. Ay, amangan mo no na sobra am tinakilips to lips paray. Ha? Ay, sasawamot. Madi nga minti sobra am ti makilips to lips. Amaray ka na iti kicks mo. Di naksardangan na. Ay na, paray, di ka agpungtot. Lumakay ka da. Gusto nyo kasta? Bagbagak nga ro ti kapuna. Sa baliti ibagbagam. Ay, sorry pare Ang angawang ka lang, wait. Kantyaw ko lang, paray. Salbag ka. Liptag matante sobil ka. Ang kail. Anya daramidag. Tapno umpos adagaws. Urayin nyo lang nga umpes data subil yaw. Ay, permiti kantyaw itay ni pari badong kanyak. Ay. Mabainak pa yung makimitingan intong bigat. Saan nga umpes adagos data ang kail? Aguray kayo pa Manungay nga aldaw? Mabali na makalawas ti palabsin yaw. Ha! Saan to umpes data? Kapitan, mano ay tinagbali na chicks mo? Chicks ko nam! Nang nag-comment ti kantyaw ni Tata Badong kan ka. Ha? Iso ka no alimtag data subil mo. Tano sobram ka no tinakilips to lips iti chicks mo. Salbag day dya ataw. Adda siguro nakita na chicks mo Ay, agpudno ka, Kapitan. Ay, awan, John. Tila, bagbagamit. Talaga alimtag data subil mo, Kapitan. Si kamot, pare. Kankantyawan ka lang mo ta. Ay, saanan akan tiyaw tararamidim? Ha? Agar aramid kan iti chismais. Paray. Sardangan nakman, tadi dakit kunaan amahiligak iti chicks. Anya? Limtag lang ti subil ko. Daitan ti ibagbagam. Ay, sorry, paray. Sorry! Ay, nangay dagiti hani, binito'y paraangam ko harap. Nawanain, pimanaw dan. Ha?
Makalawas dalang mo ta nagyan dita sa nga timulak nga bukadaw. Ay na, permitin na may anday iti subil niyang kalbaw. Masyanak nga rod kanyang kalinteng. Sang kakita dati subil na, idi na pan nakimiting. Kantyawan da pa yan. Ay, baliwan taman ti istoryaan, kwarag. Anya ti pag-istoryahan ta. Agbalin ka no mo, tabutat tabugayan ti kasking ka. Anya? Anya maninday ta ngay bagbagamon tataba daw. Ti kasking ka may sa abak Kit agbalin ka no abutat taw. Kano ngam sa anak amamati iti dayta. Aguray ka, anya gamin ayaday tabutat taw. Dagiti man karkar na silsilaw iti dalan no rabi ay. Maray. Adda ayamot kasta ka ba daw? Ay, adda. Saan mula nga makikita ng aming kay? Adula amin nga ibagbagam. Ay, agpada kayon tong kindikwarok nga agbalin abutat taw, maray. Naa. Iso makiasawa kan, maray. Maday, ti agbaak. Da kamin tupay kat saan kami amadanagan. Si kanto Kate din asaan abaak. Ay na, maray, napintas ka nga agpaisaw. Ang awan may ti agtaway. Ha? No saan ka gumatang? Panawan na dito yun, kabadaw. Masursurunan ken kadakwarog ken marikwanang. Tapay ka na. Dayta kinalaing mo nga agkantsaw. Anya? Kanayon mo kano ida akantsawan. Na, Di ka unay. Agar aramid ka lang iti pangguran daken ka. ay nakantyaw ko laing dayjay. Gumura dan. Adaw ti amamok dita. Aga pula ang iti kantsaw. Nadangranda iti hostaw. Ha? Pudnaw ti bagbagak. Saan mo ka di nga amaw? Aday tatimay sa amang itunda iti pag-aapaan. Nakita ka man hindi ti kwarag. Apay manayin tataba daw. Apay papanamaya. Nakagpasada Ay na, naggagat ka lao na yan. Ngam awan mo't asawam. Agbubuot ka lang ngay. Ruguyan nak manayin. Ay nasaysaya at sa langin abot tataw tinagan mau. Anya? Sumait. Agbalin kan taon abot tataw kwarag. Panawan kayo manlangan. Makauma kayo nga kasasalita. Ay kwarag, agsubli ka. But tataw, agsubli ka. Anya ti ibagam. Huwag namin ang kail. Mabalinti umutang pa ilangit ti kwartaya. Na, apay awan na pa sa daam. Ay, ada, ngam nabakak iti panlaut. Ha? Impalot ko ngamin ti manukaw. Ay, awan may pautang ko. Anya? Awan na talaga ti kwarta. Ay, kasano nga rudan ngaya masubot ko ti ado nga habakaw. Umutang kanto ninton maminsan. Masamang pa nga buti ti ara, kagawad ko na. Ay, Nay, maikadwa day tan bilang. di kagdanag, kabalak ti bagay. Si kamaganda ita kwarag. Ha? Ay, si kamanayin tataba daw. Ay na, kwarag. Butat tawa talaga ti pagbalinam. Na, Awagan kan sa talaga ni ti butat taw. Nga, isaw, tiyawag ko kinggan. talaga di na kamasardangan, Payman. Ay, sos, dinagos mo na daw. kwarag. Kasana ka. Maruwam kayo nalaklakayan. Nakantsaw ka unay. Inabil mo kanu ni Badaw. Kasanaw, napudot ti ulaw, tanabakak idi iti panlaw. Na, Napanak nagbartay. Napag-isumat nga imay ni tata ba daw? Jak magustuhan ti panangkan-kantsaw na kanya, kinabil ko na. puno ka day pare Badong. Ay, paray. Kinantsawag lang, mate. Kinabil laki din. Naghilig ka ngamin nga agkantsaw. Paray. Ay, daytan, ti maalalam iti kinalaing mo nga agkantsaw iti padam a tao. Ay, bimukol pa yung timugin ko, pare. Kinabil ni Kwaraw ganay nagsagayt. Kaslakit saran ati kalding. Kanayon mo ngamin akantsawa ni Kwaraw. Kan uray asino. Iso ngayon ton maminsan. Ikatem day ta kinalaing mo nga agkantsaw. Sobramot ngamin ti ibagbagam. Nuumanay daytan, apagaapaan. Ay, wan, pare. Namiris ko itan tibidot ka.
Wine, basol ko amin ang dayta paray. Imayak dito yung balaiyaw, tatabadaw. Ay, Tao mayak akid daw iti pamakawan yaw, gapo iti panangdanog ko kada kayaw. kuwarag. Nabarte ka kami nilay. Iswa na iturod ko tinangkabil kada kayaw. Ay, awanan kanyak dayjay, kuwarag. Napakawan kan. Agyaman na, tatabadaw. Awanan yaman na. Siyaki di ati dumawat iti pamakawan mo. Ha? Pakawanan na. Ikarek, dinton maulit ti kanayon ko apanangkan kanchaw king ka. Ay, di kayo madanagan tatabadaw. Napakawan kayo umatay. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?